Aduh, lén asan bayun Madé Rai ngatur ngayah. Kéné ba pesu kapah-kapah. Jani maan lantas nepuk tukang gamel Déwa Ratu. Jag bagus-bagus, bén truna-truna. Ganyih bayu bané. Tapi tidak apa-apa, nak normal né. Asal suba nak bajang nepuk nak truna nyeledet, sing kéngkén, daripada nak tua nyeledet nak bajang, bahaya gumi nyanan. Angkala Madé Rai nak nu masih inget. Diastun nyeledet, bates masih seledet, diastun bajang. Mapan inget tekén tutur I Odah, I Dadong. Pang iraga nyalanang luh luih kéto nang orang. Pilih dadua ada pajalan luh luih apa luh lulu. Yén luh lulu ni digot-got, mengsel-mengsel. Yén dadi ban pang dadi koné nak luh luih, dadi suluh. Kéngkén meka pang saja kéto, kéngkén goba kéto ngenah di meka. Pang yan ngidang pang dadi nak luh jujur. Nih ba kéweh ngalih jani di gumi, ya. Nak duag-duag liu ja ada, kalau né jujur jag kéweh ngalih. Madé Rai sakeneh dadi pelopor né jujur keneh. Bas ka jujur lantas ka kéné sing bayu anu makelo ngatur ngayah dini di Karang Kepatih ngiring dané Gusti Ayu Kaler pana bos Madé Rai, ya. Bas jujur jenengé sing maan ngalih nyén kéné. Oh, beténgél ja pules ada sing nak ngurus masih. Kanti sanja kanti maglebug bén ulung bén éngél. Kala kéné ba iraga lantas sing bajang, anom-anomé terutama da sanget sebet kadung makelo bajang nyanan. Moné alian-aliané berat yén ba tua, Ratu semengan ba bangun iraga luh. Sing dadi kel ngawag nyanan dagi tong ai bangun cara bajang. Kal Madé Rai demen nang bajang nu agak bebas sing béna kebias. Apa bén lantas sing dini dadi wang jero, ngaturang ayah, ngiring nak pradnyan, nak dueg. Maan lantas sing iraga apa adané tretes ané abedik. Diastun ya sing liu né, bendan nyén nawang saget kagugu bisa nang ngudiang. Terus iraga ngantiang kagugu bén pidan kéné. Jani Madé Rai lantas sing bajang, di anom-anom masih liu, bajang-bajang masih bek ngaturang ayah ka Karang Kepatihan. Dini ba saru lantas sing saru cén, yan sesel iraga déwék sing masih luung. Yén bas bebas jelék, yan bas makurung masih jelék. Pokoknya jelék iraga luh to angkala kéweh dadi nak luh. Bendan yén dadi ben silur ja kapah-kapah pang taén dadi nak muani ya. Coba nak luh pesu peteng-peteng uyut bah. Yén nak muani kadung kelemas yang teka ada sing nak uyut. Ora bebas patuh né laki perempuan sama saja. Madé Rai sing setuju. Yén nak luh koné demen mamitra lah men pedih tetangga pisaga, oh, di peken uyut. Oh, bén nang ada anu apa adané, kalau wanita berbuat serong menangislah dunia. Kalau laki-laki berbuat serong tertawa dunia. Coba pikir to dija ya patuh luh lawan muani. Pang keneh sing pang patuh ya. Oh, kala serong kanan, serong kiri mageblog ja payu. Né Gusti Ayu ja ngranang makelo ban kéné Madé Rai. Bajang ja kudang galungan belangkéné. Gas nénén tunang né ba kudang céléng saget nang anu ubuh kel ngantén. Kala sing masih payu-payu, mirip berpikir né ya. Oh, tanding ané bo ja gendap pecenik béna kebias mirip sing jeno anu ada bayu kéto ja. Sing kéngkén Madé Rai dak apa-apa, kecil barangnya besar khasiatnya kéto aja nganggo nyarwa. Né dija Gusti Ayu né. Didian di ngelempen. Apa? Yé. Udah aluh kéto di. Sing ngaturang apa né saget 4 kali 4, 16. Cang nak sing ningehang ceramah nyi malu. Ih, sira ceramah né jeg cara kan. Adi sing cara kéngkén badi ngacang omongé. Wih, becik dong tan sirap wau. Sing siap-siap jelo kotok kang ngramang iban nyonto. Udah mara merasa kén iba cenik. Salé nak lén tiang ramang, yén nang tiang nang ramang iban, tiang bandingké tiang ramang pisaga sing luung di iban, tiang ramang tiang. Sing ada kéto, mara badi ngacang ngramang pisaga. Wih, nyangket-nyangket apa ya ajang tipat ketan no ajang mara no. Sing ja kéto budi cang nyelah gomongi sing jelék asané awak anak mapidato ditu. Wéh, tiang nak sing dadi lon. Kanti makudos bungut nyi ngomong. Tiang sing mapidato, tiang nak ngorta aja, bes kapah-kapah mriki yan tan ngorta sekadé tiang bega to. Udah saru sanding ngacang ngortani di diani ngomong sing ada nak nyaut to ngomongé. Yé, Anun mangkin satu arah ya nika. Oh, kéto. Nggih. Sing dadi kutak-kutik. Oh, satu arah belok kiri jalan terus. Oh, kéto. Ao, koné nggih, sap kalian tiang. Nah, jak kangguang begitu nyi ngomong, nyi ba menah pelihang ditu. Tiang men belig maserot nika sanget ring ya. Nah, yén usak-usak, jak énggalang nyelopang dédé yang anu. Inggih Gusti Ayu jagaé cerewetné kal medal niki. Wéh, cang nak leng tuni ba makita pesu ni dija pesuang cang ni kala di tengah apa di sisi? Ih, nak matakon api niki yén nak pesu pasti ke sisi, yén di tengah makeladeng adané. Sing ja kéto nak liu lakonné toton tawang ida. Kéngkén maksudné? Ada nak mekong dini di tengah pesuang kéto aja. Nah, di sisi ja pang bedik tanggung jawabné. Oh, bisa ja nyi. Men kéngkén mana mas bengkong magendak tiang takon, ah. Di sisi jani pesuang. Lajén dia aja kapah-kapah, aduh, sanget. Oké, to. Nah, lek awak cenik di cenik ba melajah, tekanang ba melajah. Kéngkén terus cenik tiang orang adi kéngkén. Nah, gedé san orang cang nyi mara merasakan di banyu cenik. Medal kal kéngkén niki, nah, tiang jani bakal pesuang cang né, Rai. Yang ampun siaga, ngiring riki ampun selat tembok, kéto ngorta maludih ya. Nah, lamun ja kéto, ngoyong malu ditu. Béh, munyi cara dija to. Sing bang cang ngomong kéto, nyak makriyo ke deni cacing. Uyat, to ada sing siap-siap saja ane. Cang, cang, wéh, tuh. Nengeng penelik ane. Raga lampah. Yo, Iwan Raja magending cara kokek-kokek. Nuwun cara motor, nu lengis neben bedik, ngang-ngang. Ada Rai. Ya, Gusti Ayu. Awas, ngong kamedal cedane ngong. Weh, napi niki dija kamedal di pamuan ne, misi ngong-ngong gitu. Iki lakone. Iki lakone. Kaget, kaget, tolongi, kaget. Ija ya laku, ija ya laku. Napi nika? Sing bonyi. Dan? Nang kelod ya mara laku, nah. Dija nika? Don nang kelod mara. Napi nika nang kelod? Sing bonyi. Dan? Nang mula sing ada. Ye. Nang masalah napi madaging ngajet gitu. Oh, mangsa pada sang-sang ngajet kadang. Nggih, ngajet wastane ngajet. Sing ngajet, yen bagi cang angsal, kata Bang Ida, agat sing kenen kang kendang ya. Udah kenen tukang kendang, jangan dulu berpikir kan tukang kendang, Bang Ida. Tapi pikir. Menawi medaja tukang kendang rak kemu. Inggih, mula kenten. Yang penting jalan, ya. Oke, dah. Bulan 4 kamu boleh nyamplin. Oke, dah. Yang penting Gusti Ayu jegeg. Ah, jegeg, ya. Aduh, Dewa Ratu. Aduh, nak nyai yang dah. Kan wenten. Main ngelesai. Kan wenten, kan boleh. Sawan kita. Cara maan. Luung nika. Nak mula kénten dadi bos. Aben gedé, cang kalau ba bisa ngaba gedé sing tangan luung. Nggih, becik, durus, durus. Manis mana? Manis, aduh. Manis apa misi kemuk-kemuk kénten. Bisa manis kéné darah cang. Ada, kéngkén cara bikul ngedus sing sambal tepuk tiang manis nika mesti. Apa tuh, apa tuh? Cara bikul ngedus sing sambal. Kenyang kan cara bikul ngedus sing sambal? Nggih, wah manis. Lalah sambal sih lalah liun tabia. Nah, kénten wau jegég. Asem. Pedagang saja uli dija nika kénten ngangsal. Isa ngangsal kéto. Dan makesiab. Ora jak kasih bah pungkat penabuh. Dados pungkat. Bengong yén nolih éngkol jit cangé. Bas keras ngégol. Bayu genah. Bayu, bayu. Anu enek. Napi? Anu enek. Anu napi nika? Yang saru ke nyerempet-nyerempet. Dan dados sasalampun gedé ja gedé pokoknya kéto nah. Bau semangat. Sing betoleh nyangsal jit cang. Kejak ngangsal pandan. Jit cang sing renguangi. Kita nika kakas kekes. Ya. Mesolah ampun nak kénten, wah. Nih. Tadi gitu dia. Sing tadi. Ini kan tadi ada lo. Iya. Kemudian tadi neng abon lah gede. Cang sing jelek. Tapi pun apa ramiané biar tetep gede gas-gasan dong. Iya, Ratu. Sing untuk nanya anak kentimpal. Dan nawang disiplin ada anak magenan. Nah, harus disiplin. Ada cén ada di diam naliu, ada cén dados kénten nah. to? Nak lengar to. Ah, petang bungut ni bedik ni buin ada nak makelep lengar. Lengar, lengar ya makelep dong. Nggih. Bedik to. Ya, bisa dah. Udah aja kita meranin aja lengar bisa makelep. Nika wastane lengar sayang anggo. Oke. Terus tiap hari urut deh, dong, kan? Iya, nak. Ya. Nak bagi cang sing lengar to. Mungkin ada nih kok. Nak bok ya ngatrek. Waduh. Punapi? Tate tegalang. Saya wangi kalah ibu tate. Napi? Kok cang nyemak bong ni mai lima cang. Keken ngawur kata cingak anak kalah ngelut nah. Gede pernah bawa duri no. Terus gede. Be cocosan derai ajak Gustin ni apa? Cocok iki. Gustin ni teguh, derai ni kengken je tara turis nata tremos. Beh, nata tremos. Cang turis ni tremos. Sing ada termos, sing ada yang hangat, masih aku nyimpan. Manyunari. Sapunika Gusti Ayu yen medal kalah rasane. Nyaming nyodan madu. Tapi malih makenyem Dewa Ratu madu ne kalah sapunika manis Gusti Ayu. Mas ya. Oh, sing tadi ada ngade kan dek. Cang ngoyong. Dadi nidau kernyat-kernyet. Rusak jantung. Kapan cingak. Inggih lurus-lurus yang kecingak kebencingak sampun api kowe. Dewa Ratu cak bengong cangken bakten panjak abang Ida Nawang. Mangkin kangge aja Gusti Ayu. Nama solah napi cek soleh-soleh galene. Cang akal matangan depe cang engko kang. Kita matangan pang karo belah gitu. Mana ngalih rabi model kene ran ben. Duh, mula tulis gidat nah rahayu ajen kene potongane mana dadi rabi. Iraga ajen melenggis sing ada nak ngurus. Sangat. Mau badeng nih. Badeng aja raga tiang udah sangat ngurus nang badeng. Kengken aja dengkek-dengkek kenapi kajang tuh. Dua kali so cang budang badeng. Mau pang pino? Hah? Nah ben pok pang ada pang telu. Hei. Cang ada nyudian kan cang orang nyebutang badeng cang dini. Nak ngudiang. Jak long, cang ming bungut ni ngomong. Agat tang dadi rabi. Sira ngorang keto. Kamu cedane pesuecan Widi tawang itu. Sira ngorang keto. Ni bungut ni ngomong pesan keto. Pidan iko. Maresan bedinga cang munyi keto. Sekan to. Sekan. Jakti. Adi nyekanan keto. Kan tiang nak jujur ya, teng ngudiang men kadung ket orang nika malih. Tuh, besesai mekong dadi jelema bajang lebihan jujur. Pepesene jujur bisa hancur. Mungkin kudiang tiang iban dia. So tiang jujur. So jujur. Engke benar. Korupsi, Dek. Ya dah. Ne maro aja nagung lengeh. Ampura. Jak lengeh cang tu ramang. Jakti ngudiang orang-orang kita. Udah gedang kau yang dadi jelema. Dan luwung orang-orang korupsi. Sing dadi orang itu. Sing dadi do korupsi, ngorang dadi do korupsi. Bisa aja nutur orang lima. Bes karuan Gusti ba mabadeng bener ngelah apa ngelokika nak. Ngudiang patut dadi tiang. Ye. Nyi ngudiang tugas ndini. Dadi penyeruan, dadi pembantu. Nggih. Karuan bos mau mabadeng bener de nak keto nak eh. Wih, aing sebeng bos. Aduh. Bos. Jakti Gusti Ayu bos. Bos jani bengsok sing. Napi bos nika uning? Apa bos eh? Bos artinya bekas orang sinting. Nyén kéto bungut nyondo kéto? Nah, gitu. Nggih. Bos berarti bekas orang sinting. Kadén Gusti Ayu kan dadi bos. Nyi dadi apa? Tiang nak bos. Bos apa? Bekas orang sengsara. Bisa aja ngenang, Ibu. Karwan bos bo mabadé. Bos nyén mah dadi pembantu, konyang jak dadi bos. Mai jak onyang kénten nah. Betawang bener namping Gusti dini awak ngelah panglukika jam 4 bangkang cang waktunya bangun. Ih, sira bangun jam 4? Nyi bangun jam 4? Ikén Gusti jam, Gusti Ayu jam 4. Ini jam 2 tiang bebangun. Oh, yén banyak kita sing luang pembantu, eh. Luang. Udah nyi bangun jam 2. Bangun ngencah. Yé. Nah, temah kolon nyi wé. Men ngudiang tiang bangun jam 2. Coba dia aja nak bangun megaé nyi kedé belum bangun ngencah. Jam 2 banyakan ke perandané jam 6 sing pasil nasi tiang. Sing kéto jani pada magijer. Apa magijer? Apa dah itu? Tuh pada pun pemanasan nasi doang itu. Bangun jam 4, bang, nyi waktu bangun. Jam 6 bin pulas kéto. Yé, né susuk né. Soalnya susuk 3 bulan sing bayar tiang, hitung dah gaji tiang 3 bulan. Bangun muka jendela tawang. Sun muka jendela nyampat. Sun nyampat ngelemang gumi bin ke peken mabelanja. Teka ling peken belanja masak. Sun masak manting. Sun manting nyetrika. Sun nyetrika pulas tetugas pembantu tawang. Jam kuda pulas? Kalau besut nyemak gaé pulas pembantu suba peteng. Artinya peteng pulas. Benar? Semengan buka jendela. Benar? Jendela nyén buka tiang. Nyi nak dadi apa dini? Jendela nyén buka. Di Jawa pulas, di Jawa benone buka, do buka. Tiang nak pang karuan magaé pang depan. Do jendela cak buka malu-malu nyén. Do angkal takén tiang nyén. Nah sedang berdua ni tiang buka jendela. Cek teliti aja jeng do macam ni liu jeng lah daya kene. Eh, zaman mangkin harus teliti dong awur. Macam ni liu nang ama daya celok kotok benda nyi kang gedé-gedé anak kene. Udah ngalih gedé pang liu lan tongos. Encang gedé liu jangan onyang tongos ya. Yé, niki kudang. Kamu tempel aja ngomong manyi. Dan jak kemo ah. Cek gedé, cek gedé encang drama apa encang gedé kenapa dan sakit encang kemo ingat-ingat. Iya, Ratu. Aja cek gedé encang. Sakit kang. Bisa nak kirim mang Tuhan nih kene ya kirimkan Tuhan nih kene tampi. Oh, kénten. Jadi gedé nak bé nyangat nah. Di dia ancang gedé gedénya. Ada nak gedé kéné. Mara nak nyemput cang gedé nang bén kemu. Jegege mangonya-ngonya. Kéngkén cara kuluk mabangkas tadi. Nisan badarai. Nisan bo papan nyama braya sing kadén sing liun nak sing nawang. Ni besesai ngongkong setiap jam 11. Yé, ngongkong kadén kuluk belang bungkam. Loh, campleng jak itu nak orang. Ampun ngorang kénten mangkin jam 11 jam kuda niki. Manga sorang Widya dari. Kasor urap sarié makejang Madé Rai. Patut pisan. Nriki ten polih titiang rarasaé kadi Gusti Ayu. Itu keserowakan cang Madé Rai saya. Lepung. Beleng debu. Asing bedalam. Lemut lempung makelo waluyani cemar mampu angin ke saya ini. Kenyong manis mangitani. Maduluran lantas sama semita ané manis, kenyamé manis, mah. Patut. Yén sampun Gusti Ayu lunga ka jaba, masemita utawi swabawané manis, makenyem sané manis, drika sampun panyak-panyaké seneng, demen sami ngatur ngayah Gusti Ayu. Sampun nyebang-nyebang lagut dados bos nyebang, tegas apa ngeten. Sing dadi kéto. Dan becik sampun nika nyejoh nak telas kéto. Lurus-lurus mabaos Gusti Ayu. Tan lénané kabaosang. Yén sapunapi anaké sané dados rabi, patut dados contoh. Suécan. Ané kalintang. Makadi Gusti Agung titiang, Nénék Iraga, lintang sayang, lintang suéca ring anggan Gusti Ayu. Banyak sadina. Ih, Déwa Ratu Agung, yén indik baktin panjaké sayuwakti, sami sampun sagulung sayuwakti Gusti Ayu. Santukan Gusti Ayu mung micén contoh, raket marabi nika mawinan tan wénten purun panjak-panjak duéné. Dané beli ngranayang. Patut. Sané ngranayang asapunika, sang pemimpin wikan sayang ring panjak. Yané jani. Inggih sapunapi kayun Gusti Ayu mangkin? Ring beli jalan tangkil. Swadarmaning Gusti Ayu dados pawéstri sané luwih, ngiring-ngiring sané mangkin tangkil ring dané iraga mangda patut. Nah, tusan Madé Rai, yén suba madabdab mak gegaén tua, pang sing yén gegaéné bajang bakal jemak, pang bisa bena ngelah pengelokika to Madé Rai. Né jani lan jani madabdab tangkil malu kén beléncangan. Nénten purun tulak durus-durus Gusti Ayu. Lan mujur.